Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali dengan saya Faiz di channel yang berbahagia ini, sahabat-sahabat sekalian ya. Kali ini kita akan bicara tentang obat batuk kering ya. Obat batuk kering atau herbal yang sangat cocok atau baik lah bagi teman-teman sekalian. Bahwa kita tahu bahwa dari virus Delta ya, Corona, Omicron sekarang itu salah satu ciri-cirinya yakni batuk kering. Nah, batuk kering inilah yang mengakibatkan kita memasuki fase-fase yang cukup berat ya, yang pada akhirnya akan mengalami sesak napas dan sebagainya. Nah, obat ini saya dikasih tahu oleh orang-orang bahwa obat ini cukup manjur ya. Nah, caranya seperti apa nanti kita akan lihat ya. Nah, pertama itu adalah namanya sagarambat ya. Jadi Anda harus hati-hati ketika Anda memilih sagarambat, bahwa sagarambat ini bijinya konon katanya beracun ya. Saya nggak pernah mencoba, tapi sebaiknya Anda menghindarilah kalau ada bijinya. Jadi Anda ambil daunnya saja ya. Saya akan contohkan sagarambat seperti ini ya. Jadi seperti ini ya sagarambat itu. Jadi saga itu ada dua ya, ada sagarambat dan ada saga biasa. Nah, ini penggunaannya gimana ya? Nah, pertama Anda bisa, konon katanya ya, ini bisa diambil gini aja. Anda ambil agak satu ini ya, satu garis gini, dan Anda kunyah-kunyah ya, kunyah-kunyah, masukin ke lidah. Nah, kunyah-kunyah seperti ini. Dan biarkan beberapa menit kunyah-kunyah, tapi nggak usah Anda telan. Dan selanjutnya Anda buang ya, rasanya kayak gelitik dikit ya, dan rasanya juga agak-agak nyengat ya, agak-agak asam dan ada kayak seperti manisnya gitu ya. Nah, sahabat-sahabat sekalian, itu cara pertama yang bisa Anda gunakan di sagarambat nih. Sekali lagi hati-hati ya, bahwa daunnya cukup beracun dan Anda harus berhati-hati di dalam menggunakannya. Oke, sahabat-sahabat sekalian, selanjutnya kita akan ikuti cara selanjutnya. Bisa juga Anda giling nih ya. Anda giling, Anda hancurin, Anda masukin ke sendok dan Anda tinggal minum. Atau juga Anda menggunakan air panas seperti ini. Oke, ini kita tinggal ambil nih berapa ini. Ini konon katanya cuma 3 jam ya setelah itu Anda. Cukup lah ya, Anda minum 2 kali atau 3 hari sehari. Dan Anda siram sama air panas. Cukup seperti itu ya. Dan oke, selanjutnya ya kita akan ini yang udah jadi dan tinggal Anda minum. Jadi seperti itu aja ya. Minum 3 kali dan insya Allah ya, biasanya di hari ketiga batuk Anda akan menjadi berdahak atau batuk kering Anda intensnya akan berkurang. Oke, sahabat-sahabat sekalian ya, akhir kata mudah-mudahan bermanfaat, di-share, dibagikan ke teman-teman yang membutuhkan. Sekali lagi bahwa ini yang saya gunakan adalah sagarambat dan bijinya agak beracun ya, jadi Anda harus berhati-hati. Akhir kata, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.